Sisimiormiu Samuel Lennert, Saamua, 2021-mi 83-inik ukioqartoq, aasaanerani juunimi juulimilu inuunermi aqqusaartagaanik misigisartagaanillu immiullugu oqaluttuartippara. Saamua inuusuttuaraalluni Sisimiuni Amutsivimmi skibstømmerissatut, tassa umiarsualiortutut ilinniartunngorsimavoq, kingorna aamma naammassisaminik. Inuusuttuaraanerminiit inersimasunngornini tikillugu spejderiusimavoq misigisarpassuaqarfigalugulu. Sisimiut katersortarfittaarmat siullersaalluni nakkutilliisuusimavoq, bussiuteqarluni taxaateqarlunilu namminersortuusimavoq, kingusinnerusukkullu sanasutut sulilerami Sisimiut sanaartorfigineqarnerat suleqataaffigaa sanasuunerminilu aamma namminersortutut suliffiuteqarsimavoq. Soqutigisaasa ilagilluinnarpaat assiliineq, asserpassuaateqarlunilu qangaanerusoq ullumikkullu assilisarsimasaminik. 1950-ikkunni Sisimiuni spejdereqalermat Saamua spejderinngorsimavoq. Sisimiuni spejderinik aallarniisuusimavoq Poul Madsen, Saamuap spejderinngorami ilisarisimallualigaa. 1952-imi spejderit januaarip 15 maani pilersinneqarsimapput. Nammineq aallartissimavaat, kisianni tassa peqatissarsiorluni maani ila nalunngilakka inuusuttut qanganngornikuuterput ila suli ajunngillat. Taamanikkut amerlanngitsuullutik aallartissimavaat, tassami uanga qaammatit marluk missaani qaangiuttut aatsaat ilannguffigigakka. Tassami bungalowi najugaqarnikuuvoq siornatigut. Tasamaniilluni aallartippaat spejderit Qiterlermi. Kælderiani najugaqarluni taamanikkut. Inimi allermi. Ataatsimiiffigisarparput taamanikkut ulikkaavillugu. Taamanikkut assut spejderit amerliartupallapput aallartinnerani taama upernariartornerani. Pouli suna tamanut piginnaanilikasiugami tassa. Illoqarfimmi saliisittarpaatigut upernaakkut salitsillugu. Taavalu ukialeraangat paarnata nalaani aamma nuniatsittarpaatigut utoqqaat illuagut tunniussassanik. Suna tamaat eqqarsaatigisaramiuk tassa. 1952 aallarnerfigalugu juullilernerani illoqarfiup orpeqartalernissaa Poul Madsenip suliniutigisimavaa. Taava oqaluffitoqqap saatungaani spejderit qattulersaliortarput apummik imermik seqqartaatigalugu, tassa orpiup toqqavissaa qatsissumiinneruniassammat, manngerniassammallu. Taava uagut Vittulu tassa Amutsivimmi ilinniartuugatta orpik tikikkaangat Amutsivimmukaattarparput toqqavissaa suliaralugu siaartiterlugu qullilersornissaanut piareersarlugu taava patuninngualerlugu taava anorimmi uppinnginniassammat. Taavalu majukkaangatsigu tassa tappikani qullilersorlugulu tamakkua qangatit Peeri angisuut aserujasut. Peerini taarsersuikkulaarnartaqaaq. Anorlulaartillugu aseqquasarnermik. Taava isumagiuartarparput tassa kunngi pingasornissaata tungaanut taanna orpik. Ukiorpassuillu ingerlannikuullutigu aamma. Taava utoqqarnik orpiliartitsisarneq, juullerpalaartitsisarneq aamma 52-imili aamma aallartippoq. Oqaluffitoqqami. Taamanikkut utoqqaat Nuunnguamiinnarput ilai. Ilai maani Narsarsuarmi. Taamanikkut aqqusinerissuunngilaq naamik. Aqquserngit nivanneqarneq ajorput imak. Qaaqqusigaangatta aajortortarpagut ilaanni qamuserluta Nuunnguamut maanga Narsarsuaq allamiittullu angallarluttut tassa aggiuteriarlugit taavalu unnussiorneq naammassigaangat aamma angerlaassortarlutigit taamanikkut nuannisartartupilorujussuupput utoqqaat aamma tassa tamarmik tunissutissarsiartaqartarput poortugannguanik. Qanormaa ililluni aamma Danmarkimi atassuteqarfini allaffigisimariarami tassa juullilernerit tamaasa poortugarpassuarnik nassiussisaramik utoqqarnut agguaatassanik juullerpalaartitsinermi tamarmik tunissutisiarput. Spejderit aallartereerlutik sumiiffinni assigiinngitsuni ataatsimoorfeqartarsimapput ilaatigullu Poulip angerlarsimaffiani. Kanani sulisartut barakki ukiukkut atorneqanngitsut massakkut katersortarfiup ilaani barakkerpassuugami tassani. Tamakku atortarpagut. Aammalu taamanikkut siullermik aamma Soorpiuliarki taakku barakki pingaartumik kantina aamma atortarlutigu ukiuunerani. Taava aamma najugarinikuuaa una Sannatip allaffiginikuuaa illup tungujortoq. Aamma piiarnikuuvoq. Eqisat illuanni taasarpaat, eqisannguit illuanni. Uani KGH pisiniarfissuata kangiatuinnguani tassani atuagaarniarfiup eqqannguani allersaat. AV-husini taaguuteqartut taakku tulleriiaat sisamat. Pulaqattartorsuugatta Poulimi. Ilagisaratsigu aamma Simonusannguaq, Simon Eliassen. Amundsenimik ilinniartooqaterput. Taanna qivittulersaartoralugu unnuarsuarmut ilanalu tukkorrattarluta Poulip pulaqattaratta weekendini. Taanna taalliortartoq aamma spejderinnguit ersittoqaat qivittulersaarfigisarnagit. Taannalu spejderinnguit aallaleqaat qiak aasiit nuissileqaartat. Allaraangata sialugu erninnatuttarput tamakkua taalliai taassuma. Spejderiunngikkaluarpoq. Kisianni ilagiuaannartarpaatigut makkua ilinniartoqatigut spejderit ilagalugit takanani pulaqateqatigisaramissigut. Spejderingortut Poulip sammisassaqartittuartarsimavai sorpassuarnillu ilinniartittarlugit. Allunaasanik qinersuineq spejderit maluttarisassai malullugit suna tamarmi ingerlaneq taavalu una nattløbeqartarpugut suna tamaat ingerlanneqarsinnaasut spejderit ingerlattarparput Poulip tamakku tamaasa siulersortaramigit. Danmarkimi nunanilu allani spejderit 1954-imi Danmarkimi tammaarsimaartussaasimapput. Sisimiormiullu spejderit ilaanissaat Poulip suliniutigisimavaa angalanissamullu atugassanik aningaasanik katersuiniaqataatissimallutik. Taamanikkut GTO, tassa Grønlands Tekniske Organisation, siorarsuarniit Sisimiut illoqarfiannut sioqqanik assartuisarsimavoq. Brammersuit ullukkut ulinnganerani ikaattarpaat siorarsuarnut. Taava unnukkut sulillunga soraaraangatta tininnganerani immertarlugit trejlebiilik. Tassa ulikkaarlugu Brammi ulugukkaangagu taava aaneqartarpoq. Taamatut tunisarlugit GTO-mut katersuiniarpugut. Sioqqat. Sioqqat. Maani sanaartornermi atugassat. Brammersuit qassit immeraluarnerpagut taamanikkut. Siorarsuit sioraqarluarallarmata. Massakkunuku siorakillisorujussuit. Spejderpassuullutami tassa. Allanillu ikiuulluta maani illoqarfimmi aamma pissarsiniutigisarlugu tassa tapissanik. 1954-imi juuniugaa aallarsimapput umiarsuaq Julius Thomsen ilaaffigalugu siullermik napasup eqqaani arfernik tulaassiviusartoq aqqusaariarlugu Nuummukarlutik, Nuumminngaanniilli avannamukaqqillutik, kingornalu Nuummukaqqillutik. Nuumminngaanniit aallaratta Paamiut avaqqutiinnarlugit taqqavunga torsukattakkoorluta Qaqortumut. Qaqortumeeriarluta Narsami døgni marluugunarput ukua uninngavugut taqqavanilu. Ilaatigut arsarluta unammisarlugit Narsarmiut taamanikkut. Narsamiit Narsarsuarmukaqqaarsimapput umiarsuaq Uummannaq ilaaffissartik utaqqiartorlugu. Sunaaffa taamanikkut Grønlands OL-i ilaasorigai Uummannap sinerissami angallallugit. Taava Narsarsuarminngaanniit taakku timmisartortussaagamik Danmarkimut. Taava Narsarsuarmi taakku niummata kiisami Uummannamut ikiugut ullut arlallit Narsarsuarmeeriarluta. Tassalu nioqqusaanata talittarfimmut taamaallaat niulaaraangatta qulatunngitsinni sakkutuut paarsisut. Tappikunga allagartallit kisimi qaangiisinnaagamik. Narsarsuarmiit suli aallaratik paasisimavaat Uummannaq sikorsuarsiortilluni ikkarlitallassimasoq putoqalerlunilu. Taamaakkaluartorli imarpik ikaarlugu Danmarkiliarpoq. Umiarsuarlu taanna ilaasartaataajutigalunilu pajuttaataagami orsugiak usigisimavaa. Imarpikkut ingerlaarnerminni aqqutaata annersaani silagissiorsimapput ilaatigut malissiulaartaraluarlutik. Mallit portukullassuit aqqutaartarlugit merianngunakujuttut. Taava uffarnialerluta pilerparput sunaaffa tarajuinnarsuarmut uffarluta. Tassa sunaaffa ikkarlernermini imermut saangiisa ilaat taratsumik immersimasoq putusimallugit tassa. Taamanikkut ingerlaannaavilluni tappavunga pigatta tusarparput amutissimasoq Uummannaq. Qujanartumik anorersuarsiorsimannginnami tassa taamanikkut eqqartorpaat, imaassinnaasimagaluaq umiarsimasinnaasoq. Taamatut putoqarluni angalagami. Aviisini taamanikkut taamatut Poulip takutippaa. Kisianni nuanneqaaq ingerlaarnerput taamani. Uigunnaannerpaavoq Danmarkip tikileratsigu unnukkut umiarsuup qaani qitsatillarmata. Umiarsuaq uaalaartorsuaq. Sanimukka ingerlaaleruni, ingerlaaleruni. Qittattut. Tassa nerersuarlutillu tassa naggataarlugu imarpikkut ikaarnertik. Danmarkimut tikereerlutik qimuttuitsorlutik Jyllandip avannaanut Frederikshavnimut ingerlaqqissimapput apuukkamillu cykkelinik tunineqarlutik. Tamatta cykkelissagut tassa tunissutisiaraagut tassani. Tikillaatigaluta tassa ilaatigut maani misilittaarnikuugatsigu cykkelerlunga misilipparput tassa. Danmarkip kaajallallugu angalaartussaagatta. Angalanissarput aallartitinnagu politiit ilinniartippaatigut qanoq suut pisariaqartut. Aqqusinermut malittarisassat. Kisianni taanna aappaatigut aviisisallulaarsimapput. Paamisernertarfimmigooq cykkelerneq sungiusarparput. Kisianni tassa tiguinnarlugillu ikigatta tassa cykkelerluta misilikkipput. Cykkelinik angalaarnertik aallartikkamikku Koldingip tungaanukarsimapput aqqutaani nunaatillit Poul Madsenip nalunngisai unnuiffigisarlugit. Quersuisa tamakkua qaliani ivissuarnut naallutipajuinnarluta sinittarluta. Tamakkua aqqusaartorlugit ilaannilu Poulip nalunngisaani agguataarluta illoqarfinni angajoqqaarsiaqartarluta. Aammalu pakaasiaqangaatsiartorujussuullugit tamatta. Pingaartumik misillerfigivarput taanna Vejle eqqaani qummukajaarsuaqarami takisoorujussuit. Tassa nassataqarluta qasunaartupilorujussuupput. Qummukajaarsuit taakku takisoorsuit. Kolding Fjordimi spejderit aallaarsimaartarfiat Højensø taamaatilik. Tassani aallaarsimaarpugut sapaatip akunnera nuannersorujussuaq aamma Lillebæltsbro isigiinnarsinnaallutigu aamma. Koldingip eqqaaniit cykkelerlutik avannamukaqqissimappput Aalborgip kujataatunginnguanut Skørpingimut. Skørpingip eqqannguaniikkami Roldskovi taanna aallaarsimaffissarput. Tassani aallaarsimaarpugut Roldskovimi. Siampoq inuppassuit eqqaamanngilakka inuit amerlasoorujussuupput. Nuanni assigiinngitsuninngaanneersut. Inuiaat assigiinngitsorpassuit naapisimaarpagut tassani. Tamaani peqatigisarlugillu sumi tamaani. Taavalu suna tamaat misilisassaq orpinnik soorlu killuilluta. Umiatsiaasaliorluta tatsikkut angallavigisinnaasoq tamakku misiliarlugit. Taavalu arpannerit soorlu orpippassuit akornisigut tamakkua. Unnuiartornerit orpippassuit akornanni asuli orpinnik nammineq pilutaanik unnuiffissiuinnarluni. Una tamaat misiligaarparput. Aamma taamanikkut inuusuttuaraagatta tamatta nuannersipilorujussuugamik, nuannersorujussuarmik taanna misigisaqarfigaarput aamma. Cykelernerminni kalaallinik Danmarkimi peqqissartunik ilaatigullu najugaqartunik ornitaqartarsimapput. Tuberkulosimik napparsimallutik peqqissartut, soorlu Vejle Fjord Sanatoriami, Skørpingimi, taavalu aamma Juelsvinimi innarluutillit soorlu kalaallit aamma tassani aamma tikeraarpagut. Olskovimi jamboreetimut ilaareeramik cykkilerlutik Frederikshavnimukarsimapput, tassaniinnerminnilu Skagenni Jyllandillu avannaata kitaa cykkilerlutik ornittarsimavaat biilimullu anginngitsumut ilaallutik Løgenimukarsimallutik. Aamma Frederikshavnip kangiatungaaniittoq qeqertaq Læsø ullut arfineq-pingasut najorsimavaat sorsunnersuup nalaani tyskit barakkeqarfigisimasaanni najugaqarlutik. Teriaqangaaramillu. Taamanikkullu maani ilinniartitsisoq uagut atuarunnaangajalernitta missaani ilinniartitsisoq tikinnikoq Funderimik atilik, Margrethe Funder. Tamaani uinikkami aamma maani sulisoq KGH-mi Hilkorimik atilik USA-riamiuk. Taava taakkua Hilkorikkut Læsømiuugamik. Taava taakkua ilaqutai assut attavigigatsigit ornikulaarlugit tassami Hilkorip taamaalioqqummatsigut. Hilkorip qingakkaakullassuugami tassa. Taakku ilaqutariit tassa tamarmik pigaat taanna qingarsuaq. Nuannerpoq neriartorfigisarlutigillu. Tamaanilu narsaataanni ikiupissaartarlugit. Naasorissaasuugami. Taavalu Læsø angisoorsuunnginnami. Qatseriarlugu naanerparput cykkilerlugu. Vesterbyminngaanniit Vesterbymut tassa. Nuannisartupilorujussuuvoq tassaniikkatta. Læsømiit Frederikshavnimut uteqqikkamik kingorna lastbilimut aamarsuarnik assartuummut ilaallutik nammineq cykkelitillu lastimiillutik Herningip eqqaanukaatitissimapput Poul Madsenip ilaqutaanut nunaatilinnut naasorissaasunut. Tassani najugaqariarlugit cykkilerluta aallaqqippugut kujammut, tamatumuuna taqqavunga Sønderborgimut, Alsikkut, tamakkua Fynikkut, Langelandikkut, Lolland Falsterikkut, Sjællandikkut tamaasa aqqusaartorlugit cykkilerpugut. Tassami Danmarki kaajallavillugu cykkilerpugut taamanikkut. Uninngaveqartarluta, unnuisarluta, agguataarluta, spejderinik angajoqqaarsiaqartarluta taama, unnuiffeqartarluta. Uanga pigigaluarakku korti, Danmarkskorti, titartarnikuusoq angallagippoq taama. Katersugaasivimut tunniunnikuugakku naluara takanani suli pigissanera titartagaq tamarmi. Kilometerit qassit ingerlasimanersugut tamarmik allattukkat. Ilaanni piffissartut naammattoorlugit nuannisartorujussuusarpugut. Soorlu Maribumi taqqavani taseqarami. Unnukkut tasermi umiatsiarpassuit qalipaatigissaartorujussuarnik qullilersorlutik ingerlaaqattaartut nuannisigalugit taamanikkut. Aammalumi uagut ilaalluta umiatsiaat nuannisartorujussuarpaatigut. Sjællandip avannaatungaani Holbæki aqqusaariarlugu Københavniliarsimapput ilaatigut sialussiortarlutik. Danmarkimiut tassa sila allanngujasoq aamma seqinnarissorujussuulluni tassanngaannavissuaq siatilertarami. Tassa kisianni uneriarluta sialussiusersupallaluta. Angikkumanngikkutta sialerujussuit takkuttaramik. Københavnimilu sivisumik uninngalluta spejderi illuutaanni najugaqarluta. Angalaartaqaagut Københavnimi taamanikkut nuannisaavilluta. Taamani suna tamaat takornariartaratsigu uumasuusivissui, Tivoli allallu, katersugaasivissui tamakkua oqaluffissuit. Tassaana aamma ileqquliukkatsigu taamanikkut Amerikamiut biilersuit tamakkua silittukullassuit, dollarkronersuit, taxatut atulereersimagamikkit ilaatigut. Kusanarnersiukutsooriarlugit tassa taxartarpugut. Taanna spejderi illuutaat angerlarsiarfigisarput qanilleriarlugu taxartaratta. Kusanarneqqisaallugit. Taavalu silataanut piiriaraangatta taxartut siggartaqusarlugu ilatta takuniassammassooq qanoq ittunik taxartugut. Taamanikkullu tassa vittu pileritsaannikuugunarami aamma tamaani tassa biileqarnikuuvoq Amerikamiut biiliinik Malibunik silaaguutillit. Silittorsuit. Alluartorsuit taakku narruisaratsigit. Tamakku portukunnaat siulliit taxat. Alluartorsuarninngaanniit taaguuserami Ivittup. Københavnimiit Frederikshavnimut uteqqissimapput tamatumuuna umiarsuarmut ikaartaamut ilaallutik Frederikshavnillu ungasinngisaani juullip orpiinik orpiuteqarfik takornariarsimavaat. Poorlimaaq qanoq oqaloqatigisimaneriaramigit piginnittai ukiut tamaasa illoqarfiup missaani nassitittalerpugut tassanngaanniit tassa annerummat 4-5 meterit missaani takitsigisut. Uagullu Ivittullu tassa suliarisarlugu Amundsenimmi ukiorpaalussuit tassa nassitittarpagut akeqanngimmat. Frederikshavnimiinnerminni suliffeqarfinni sulineq aamma misilissimavaat knallertinillu attartortarsimallutik. Knallertinik sukkaniunnersuaq aamma tassa. Pilunngaffeqarpoq taamani Danmarkimiinnerput. Aamma misiliivugut uagut Ivittullu tassa Amundsenimik ilinniartugatta umiarsualiortugut. Frederikshavnimi umiarsualiorfimmi uagut sulivugut misiliilluta. Ilagut pisiniarfimmi ilai allani. Sumi ilinniartuunerput malittaralugu. Taava ilagut maskinarbejderit Alfa Dieselimiillutik. Aamma nuannersorujussuuvoq tappavani misiliilluni. Frederikshavnimiikkaangamik angajoqqaarsiaqartarsimallutik Saamua oqarpoq. Asuliinnartiugaluaq. Taanna angajoqqaarsiaqarami sikutiorfiutilinnik. Asuliinnaq takkutissanngilagut qanorsuaq sikutorumagutta tassa. Uagut kisianni sakkimaallu tassa utoqqarni Poulip angajoqqaavini najugaqaratta kiileriani utoqqanngorsorujussuit taamanikkut. Pouli aamma tassa najugaqarluni. Eqqaamalluinnarpara Vibevej 24 uagut najugaqarpugut. Qassinik aamma taanna aqqusineq sikkilerfigalugu utikaffiginerparput. Tamaangalu avataanut pingaartumik CP-mut qasseriartarnerpugut ungasissorsuunnginnami sissap sinaatigoorinnarluta tassa. Taavungalu avannamut Skagenip tungaanut Strandbykkut tamakkua ornittarlugit. Nunatsinnut angerlartussanngoramik Frederikshavnimiit qimuttuitsorlutik Københavniliarsimapput sivisuumilli Københavnimeeqqaartussaasimallutik. Københavnimiinneranni dronningip naapikkumasimavai. Ornittussanngoramikku assuutitik atorusussimavaat nassatamilli ilarpassui KGH umiarsualiveqarfianut tunniutereersimavaat assuutaallu tassaniillutik. Taamani ujuannguaq Johan Lennertip tappavani kursuserluni KGH-mi quersuani sulisoq. Iluatsilluta tassanngaanniit tigoqqaratsigit pisattagut tamakkua kunngikkornukarnissatsinnut kamit qaqortullu annoraagut tamakkua kisianni taamanikkut pakatseqaagut. Ullaakkorsiunngilagulluunniit tassa kunnikkunni nerissamaarnermik. Sunaaffa sunnguamilluunniit tamusserneqassanngilaq. Tassa tappikunga utaqqilluta, utaqqilluta taamaalluta Pouli pilerpoq. Tassa iseriartoqqugaatigut inuit marluk. Matuma ammarpaat mappiuppaatigut dronningi taqqamani utaqqigaatigut ilassinnittarfimmini. Siaarluta, saneriaarluta. Oqalukkami, oqalukkami tassa Poulillu oqaloqatigisarlugu. Pian Pouli qanoruna oqalersoq. Tassagooq. Tassa aatsaat silammut aallariaraluarpugut. Qangali silataaninngaanniit matuma aamma ammareerpaat. Inuit marluk. Tassa kunngikkunnut pulaarnerput taanna naammassivoq. Persiviilluta. Ajortakuapuuppugut.